An mung Kristoran Lebroma. Nang bo pati nara tini join kerja. Ibra Motan. Tangan tibra motan tini orang yakar fina. Nang singa tibra motan potong mana? Ang Tibra Mota wa kaisa primary committee ni president. Ang payment na sai kiner sinai. Ingke primary ni ang president ingge ang iko prosedur ni kong sai kiner sinai. Kono khobor bo ang ano borok lilia ba tini asara baglai nan bo borok ni khobor malia kang niko parani borok oibo ani munai song oibo ang hinjaka. Neng kaisa committee ni primary president sing tungui. Neng sini parawa sokisu ta neng si khobor khanyani. Engkau bunyi parane bor khobor khaise sing jesa bo khobor mano ba niko dabi daw mano. Engkai menanya angke. Hayako tongade mana khobor. Ngeni na bo ni primary committee hin president tongani. Neng mapun se abo neng haji asu tongma khable. Nero bor boy bang Jakarta. Engkai ang apor ke bekhan ang thangka. Aw. Tingno an munai samani ang apor ke khawang sung nakha. Engkai ang muti jaga ro bo tongwi tang khajen muti jaga bo. Engkai ang loling pe masau. Ne ang oro tini phai pe ka. Porote next ote berfanin tong sana. Ei next kha khayu. Hayan ne ang kha khayu. Tabok jara je buja bon nang ta logro nang tang kok sana musung. Tabu logro nang kejanum tungo omono je tabu ang phame jagani boro no mane ang haidang no ke jare wansu ba bi boro bo ang hake wansu ba bi jare tongnai rong ke boro no bang kok kejanum tungo ang haike no kirungani apiro kejaro. Belai kino hambai kuliah media dapur no tamne bagi Himalaya tungkinyo jaga Uttar Maharani amcayo sini Uttar Maharani bazar sini pati pis kango sini takuk coron te bini logi tongo te tin family boso child family botini tin promote ha ungi tongmani babu yakari tini IPF party o juktan khlaika jongo jaga tini bono IPF te BJP uboi side ni party ni tini o jaga ni tini o local ni netritwa rok bai jeng bono accept kaika ba bono yachak sokka kai bo je tamni bagi phaika bo to kaham ke bono clear kai saka kai ang obono sanamu jongo jara tapan bujeng tongnai rok orthat jeng chaimano IPF ni main demand kita mau tipralen. Tamni bagi kita tipralen cara IPF ini kuno ostito rok kalmen kuno chances kerei. Aja kau sini jara tipralen no kebeng nai rok. Jeng saimano. Aja kan ini INPT rok ni tong nai rok. Ba tabung jadi tipralen mata besi lead kai tong nai ba lead netangi tong nai rok. Borok kuno din kana tipralen saniako. Bongni asaiman. Ngai sabo sana ke tabung sini bisingo IPF ti borok ekdom strong boys bai sai tong tipralen. Ngai borok hotat khlaioi election সময় এডিসি ইলেকশন সময় গ্রেটার টিপ্রালেন ni bumung thepaui ajaga chini kwbang ma chini workers tongnai rok chini supporters tongnai rok no bul bujiroi borok klangmani whereas chini greater tipralen ni kuno noksa krei kuno map krei saimia ang o jaga chini maharaja production ang blame khaimena karon bo tipralen ni supporter bo tago support khlai tongo kintu bo bai chin ideology bo otar greater tipralen samani bagai jeng bo bai eklai manlai liya bini greater tipralen ni kuno noksa manchitra ni abo kuno map krini bagai jeng bini greater tipralen tamo takon jeng confuse tongo jeng confuse tongma haino chini ta supporters tongnai workers tongnai poro aste aste bujika jara thangai tamunai buji mandia kun phana kuno bo jaga thangai painai bo jaga thang maninai abo kuno saimia abon bagai borok teruk ya kalai tongni tongwan tugo oba eken o sekango baino chini rai hamcha kamio athramura aro chini BJP IPF ajaga borok flag rongoi phaika mia bahaino bilaikang kamio ajaga bahaino mia Ponoro family saitis butar phaika tini bahaino phayo chini tabu din baria haino hai teruk phayo chini BJP IPF tini je chini je tongmani abo haino kiti phai tongo engka ang asa khayo buskang salate bo phainai
karon abo social media ni ju sabo bomdi samung khlai dong tabo BJP I50 government chini especially chin Tiprasan bage busuk samung khlai dong chini tribal welfare department theke jesuk ta samung khlai jak tongmani abrok jotono jeng sana nangya social media ni bising jotono ba awai ngi tung kaje jeng dur to dur thangai chaya pano bororok siwo poro aste aste jotono phaibinai abo jang asa khai hambai